khawatirin, tapi apa dampak batuk pilek? Kalau dampaknya menjadi sesek, dampaknya membuat anak nggak bisa tidur, dampaknya anak nggak bisa makan minum sehingga tubuhnya terganggu, itu kita redakan batuk pileknya dan obati penyebabnya. Ya ibaratnya mobil Pak Bu, kaca mobil depan kan kalau kotoran burung turun ke bawah, pasti menekan wiper kan, airnya muncul, itu bagaikan lendir di saluran napas hidung. Kemudian wipernya nyala-nyala gitu, itu bagaikan kalau di tubuh anak tuh batuk pilek. Selama tidak mengganggu mesin mobil, aman-aman aja kan, sama seperti itu. Jadi batuk pilek bukan penyakit, tapi hanya gejala-gejala proses untuk membersihkan saluran napas. That's all.